Tub, lub hnab no mas kuv hais koj lub no na. Ua, es lub no xwb. Kuv xav tias loj li loj lub hnab no mog no. Yawm txiv, tsis ua luaj a. Tub, lub qhov kuv twb nyuam qhuav siv nag hmo los nqa los rau koj saib xwb. Yawm txiv, siv tag tsis muab pov tseg tes coj los txev thiab os. Tub, tsw tsw los nqa mus pov tseg os. Yawm txiv lawv mas tsis paub hais li lauj. Tsis hais li os. Ub, ntshe yuav coj lub hnab no rau mus ntshua, yus thiaj tau siv ho. Tsis tau siv dua na tus hnab no na. Coj mus ntshua yus thiaj tau siv. Ub, tub ne, kom nqa lub hnab pov tseg no cas ntev luaj ne. Ub, tsw twg ne? Ub, tub, koj tsis na. Ub, yawm txiv, twb yog kuv muab hnab ntshua kuv thiaj tau siv no. Ua cas kuv sim na. Tub, lub ko kuv twb siv tsw tsw lawm muab pov tseg os. Yawm txiv, kuv twb muab ntshua tau os, tsis tsw qab os. Koj sim niag na. Tsis tsw li os, koj niag koj. Ub, twb tseem tsis tau tos, twb tseem tsheej kawg, tsw qab kawg. Tub, koj tsis na. Ub, yawm txiv, twb yog kuv ntshua kuv es kuv coj los tshuaj xwb os. Ub, es koj tseem yuav siv tiag tiag li los? Ub, yawm txiv, siv tiag ho, twb tsis tau tos na, kuv tshuaj xwb. Tub, koj twb muab ntshua kuv ces coj los ntsia, tsam peb tau siv os. Ub, yawm txiv, koj lub rooj mas ntev thiab zoo nkauj kawg yom. Tub, lub rooj koj ces tseem yog lub rooj haib tshaj plaws ntawm peb lub zos no ntag mas. Yawm txiv, koj tsum tuaj txog tom koj ho. Puas yog na? Ub, tiag sav, tub, kuv nkaum saum nthab na, koj txhob qhia poj ruam tias kuv nkaum saum nthab no na. Ub, tus muam, koj tuaj los? Tuaj kawg los mas. Es koj tuaj muaj dab tsi os tus muam? Twb yog nag hmo yawm txiv tias hnub no tuaj yawm txiv coj kuv mus txhuav ntxuag na. Es yawm txiv puas nyob tsev os? Tus muam, yawm txiv hais tias yog koj tuaj no ces kom kuv txhob qhia koj hais tias yawm txiv mus txiv nkaum rau saum nthab no na. Los, yawm txiv nyob saum nthab los? Zaum no mas yawm txiv mas yuav tau hauj lwm tiag tiag. Yawm txiv, zaum no mas yuav tau txhuav ntxuag xwb tiag. Yawm txiv, tas puab, yawm txiv, tas puab. Yawm txiv, yawm txiv mas muaj tseem thiab tau hauj lwm heev. Mus tsev. Tub, kuv twb tias kom koj txhob qhia tias kuv nyob saum nthab no ne. Yawm txiv, puas tag kuv twb hais poj ruam hais tias koj tsis nyob saum nthab no ne. Ub, xav tiag li tub, txhob thab poj ruam, hnub thab poj ntse xwb os tub. Yawm txiv, es koj lub ntsej muag li cas no, ua cas liab ploog li ntawd xwb? Poj ruam niag mas. Yawm txiv, es yog li puas tawm nab no? Tub, maj dhau tsis nco qab siv os.